Սեւանայ վանքին մէջ, Նորա Պարութճեան։ Զիս մերժեց։ Երկաթեայ դարպասը գոցեց երեսիս։ Չես կրնար մտնել։ Ուշացար։ Ուշացայ, բայց ես հեռուներէն եկած եմ հանդիպելու ինքզինքիս։ Օրէնք չկայ ուշացածին ներելու։ Պապանձած, հպարտ աղաչանքով մնացի անշարժ։ Գուցէ օրինազանցութիւն մը խղճար, գուցէ իմ մեղաւոր, իմ մտացիր, իմ անյայտ, իմ աննկարագիր որոնումիս, իմ անբառ աղօթքիս։ Չեմ երթար։ Զինք կ'ուզեմ, կ'ուզեմ։ Ու ճռնչաց յանկարծակի վերինը, որ մինչեւ անդունդը կ'իջնէ, բացաւ միւսներուն առջեւ գոցած իր դուռը ու բոլորին մէջէն միայն ինծի եկուր մը ըսաւ։ Արտորալով մտայ իր տունը, գիտեմ հոս է, ինձմէ անդին թերութենէս գերիվեր։ Մօտեցայ պատուանդանին ու տարփաղատրուեցայ։ Անդամներս հագուստի պէս աղտոտած, բզիկ-բզիկ թափթփուեցան ու սրբազան գետնին վրայ կրակէ դանդաղօրէն ծխացայ։ Ես մը իմ եսէս անփիծ զիս մխացուց։ Բարձրացաւ ինձմէ ու տապալեց կործանելին։ Լքեց զիս մարմինս պարտուած, փախուստ տուին շարժումներս կամաւոր, անվստահելի։ Միացան ձեռքերս իր մղումով ու ծածկեցին դէմքս տգեղօրէն այլայլած։ Իմ տէրս չեղայ, իմ տէրս կ'ուզեմ, կանչեցի։ Զիս մի թողուր, ես չեմ կրնար քեզի գալ, դուն ինծի եկուր։ Անօթի եմ ես քեզի, մտիր խուցս, ուր ինծի համար տեղ չունիմ։ Ձայնիդ, ոտնաձայնիդ արձագանգը ձգէ հոն, որ պատսպարուիլ կարենամ։ Աղաչանքիս ճար չունիմ, ուրիշ լեզու չեմ գիտեր։ Կտոր մըն եմ հազարներու բաժնուած։ Իրականովս կը յանդգնիմ երեւիլ։ Բաժիններս ոտքիս տակ որդերու պէս կը վխտան, իրենց ժահրոտ քմծիծաղով զիս նետելու ինքզինքէս։ Ո՞վ ես, որ հոս փրկութիւն մը կ'երազես։ Պիտի մնամ, մինչեւ լուսաշող իր մութ պատերէն ողորմութիւնը իյնայ։ Հին մարգարէն այսպէս ուրեմն կը հանդիպէր փնտռուածին, կը խօսէր գերբառերով, չհնարուած։ Պիտի բռնեմ զայն անկար քուլաներով մատեանիս։ Պիտի կառչիմ։ Հեռուներէն եկած եմ շօշափելու խորանդ, ուր շշուկով ատեն-ատեն կ'իջեւանես ու կը դիտես փշուրներուն տողանցքը։ Փշուր մ'ալ ես, եկայ քեզի, որ զիս զատես հատիկի պէս ցորենի ու խրես հողին վերջին շերտին մէջ։ Անհետանամ ես ինծի ու տէրս գտնեմ։